ambuye Yesu Kristo amenewa anachiza matenda osachizika, ambuye Yesu Kristo amenewa anazusana kufa, ambuye Yesu Kristo amenewa anaenda panyanja. Ndukulangira nonse mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristo. Kutenga watu wa lero, kutenga watu wa lero mutu wake ndi kutchula kuti chikho chosapitirira, chikho chosapitirira. Ndipo tiwerenga mawu mu buku la Mateyu chapter 26 kuyambira verse 36 mpaka na 42. Mateyu 26 kuyambira 36 kulekeza 42. Pomwepo Yesu anadza ndiwo ku malo otchedwa Getsemani nanena kwa ophunzira ake, bakhalani inu pompano ndipite uko ndikapemphere. Ndipo anatenga Petro ndi ana awiri a Zebedayo pamodzi naye nayamba kugwidwa ndi chisoni ndi kuthedwa nzeru. Pamenepo ananena kwa iwo, moyo wanga uli wozingidwa ndi chisoni chakufika nacho ku imfa. Khalani pano muchezere pamodzi ndi ine. Ndipo anamuka patsogolo pang'ono nagwa nkhope yake pansi napemphera nati, Atate, ngati nkutheka chikho ichi chindipitirire ine, koma simonga ndifuna ine koma inu. Ndipo anadza kwa ophunzira nawapeza iwo ali mtulo nanena kwa Petro, nkutero kodi simukhoza kuchezera ndine mphindi imodzi? Chezerani ndikupemphera kuti mungalowe mkuyesedwa. Mzimutu uli wakufuna koma thupi lili lolefuka. Anamukanso kachiwiri napemphera nati, Atate wanga, ngati ichi sichingandipitirire koma ndimwere ichi, kufuna kwanu kuchitidwe. Atate, mu dzina la Yesu Kristo tikuyamikani chifukwa cha mawu anu. Tikupemphera kuti muzimwera mupitiriza kuchita zimene mumachita pamenenso tikulandira mawu amenewa mu dzina la Yesu Kristo. Amen. Chikho chosapitirira. Mawu amene tawerengawa akupezeka mauthenga onse 4 a Mateyu, Mariko, Luka ndi Yohane. Ndipo ndi mawu amene ali okunikira komanso opatsa chidwi chifukwa ndi nthawi imene Ambuye Yesu Kristo anali kukalowa mu imfa, anali kulowa m'masautso. Ambuye Yesu Kristo angotha kumene kudya Pasaka ndi ophunzira ake Pasaka yomaliza, ndipo usiku umenewu anatengapo ophunzira ake atatu ndi kupita munda wa Getsemani kuti akapemphere. Tikuona kuti Ambuye Yesu Kristo akulimbikitsa kwambiri za pemphero munda umenewu wa Getsemani. Zomvetsa chisoni nzoti ophunzirawa kutheka chifukwa chakutopa kupeza nalo usiku akuti amagona. Ambuye Yesu Kristo mpaka na anafunsa kukwana kangapo kuti yayi taisisana kulakulu nthawi si nthawi yogona. Abalanga okondeka, Ambuye Yesu Kristo kupita munda wa Getsemani kukapemphera sikanali koyamba, chifukwa tikatenga mauthenga ena timamva kuti amakonda kupita kumalo amenewa ndi ophunzira ake. Koma ulendo uwu wa ku Getsemani unali ulendo wina, sunali ulendo wambayi. Unali ulendo woka maliza kapena kukasaina ntchito imene Ambuye Yesu Kristo anabwerera pa dziko lapansi. Ndipo nthawi zina tikamawerenga uthenga umene ku mbali imene anazunzikira munda wa Getsemani, tikhoza kuona kuti pambali poti Ambuye Yesu Kristo pa mtanda paja anavutika imfa ya kuthupi, koma imfa imene koma mazunzo amene anakumana nawo mu Getsemani anali mazunzo wawa. Chifukwa ndi chakuti mawu amene anatulutsa munda wa Getsemani Ambuye Yesu Kristo ndi mawu amene sanatulutse ngakhale pa mtanda. Ndimafuna koyambirira ndifotokoze kuti ulendo wa ku Getsemani sunali ulendo wamba, unali ulendo wina. Iniyo ndine timapita ku church masiku amene timakapemphera, kayena timapita kukapemphera
masiku ena aliwonse amene kapena magulu amene timakapemphera. Koma pali nthawi zina timakapemphera mwachizolowezi mwamwambo, koma limakwana tsiku lina limene zinthu zatigwera, zinthu zatiphinja, timachita kupita ndi mphamvu mokakamizidwa kuti koma lero ndikuyenera ndikupemphera. Ndipo pemphero limene timakapemphera nthawi imeneyo limakhala losiyana ndi la nthawi zonse. Pali nthawi zina ngakhale mchechi pamene akusa kuti bwerani kuno tipemphere, ena alibe njini chomwe kuti tangomaliza nsembe sitizipita. Koma limakhala ku tsiku lina limene zinthu zakuphinja, nthawi yopemphera anthu chakumaganiza kuti ikuchedwa, ina kabwera mwansanga chifukwa choti wanyamula katundu amene ukukhulupirira, ukutsimikizika kuti ukumane ndi Mulungu. Ambuye Yesu Khristu amadziwa ndipo ananyamula katundu olemera. Koma tsoka ilo loti ophunzira ake amene ananena pafupi amaoneka ngati sakumvesa za katundu, sakumvesa za kufunika kwa nyengo imeneyi. Ndipo pena ndimaganiza kuti popeza mawu analemba ndi Mateyu, ndiye ngati akuti amagona zinazi anazitenga kuti zimaenda chochi mGetsemani, mwina kutenga Yesu anamululira kuti nthawi magona ina panga zakuti chulinga kuti akalembe chifukwa kuteka sana zione zina ngati amagona. Abale anga okondeka, nyengo zofunikira zimene Mulungu watipasa zikapezeka si nthawi yozisewereza. Nthawi iyi inali nthawi imene Ambuye Yesu Khristu amadziwa kuti ophunzira watu ndikusiyana nawo osachedwa, koma ophunzirawa mwina samadziwa kuti kucheza ndi Ambuye Yesu Khristu pa dziko lapansi kusazikwana kwake nkumeneko. Koma nkhani yaikulu imene ufuna tikambirane apa tanena kuti ni nkhani yokhudzana ndi chikho chosapitirira. Ambuye Yesu Khristu ali pa dziko lapansi anakumana ndi zikho. Tikati dzikho kapena kumwa kuchikho, Baibulo limatanthauza kukumana ndi mavuto kapena kudusa mu mavuto. Ndipo Ambuye Yesu Khristu anakumana ndi mavuto osiyana-siyana. Komanso Ambuye Yesu Khristu amenewo anathandiza kulimbikisa komanso kutesa mavuto osiyana-siyana. Ambuye Yesu Khristu amenewa anachosa ziwanda. Ambuye Yesu Khristu amenewa anachiza matenda osachizika. Ambuye Yesu Khristu amenewa anazusa anthu akufa. Ambuye Yesu Khristu amenewa anaenda pa nyanja. Koma lero pamene ali munda wa Getsemani, Ambuye Yesu Khristu akupemphera pemphero limene lili la chilendo, akumuza Mulungu kuti ngati nkotheka chikho ichi chindipitirire. Mpaka kawiri kubwereza kuti Ambuye nangati nkotheka chikho ichi chindipitirire. Kodi Ambuye Yesu Khristu anali ndi mantha ndi imfa? Kuti si Ambuye Yesu Khristu amanena kuti china chilichonse chimene Atate wamachidziwa chinachitika njani? Abale anga okondeka, Ambuye Yesu Khristu samachita mantha ndi imfa. Koma kunali kuwawa, kumva ululu kumene Ambuye Yesu Khristu amakuchita experience kapena kudusamo kwa nthawi yoyamba kuti iwo akalekane ndi Mulungu. Chifukwa chikhalire akuti ziko lisanalengedwe ine ndi Atate tiliko, chikhalire amali asanapatukane. Koma chifukwa cha uchimo wa inu ndine unapatusa, unalekanisa kwa nyengo imeneyi. Chinali chinthu chowawa, chinali chinthu chopweteka. Ndipo tikuona kuti Ambuye Yesu Khristu anapitiza pemphero kuna kuti koma ngati nchifuniro cha kuti chikho chisandipitirire, kufuna kwangu chichedwe. Ndipo chikho ichi mapeto ake sichinapitirire, mpakana anamweradi chikho chimenechi. Chikho chimenechi Ambuye Yesu Khristu sichinapitirire. Inuyo ndine anthu amene timakhulupirira, timakhoza kuwalimbikisa ena, mwinaso kuwapempherera ena. Koma timakwana nthawi pamene zinthu zimene timalimbikisa enacha zatigwera ife kapena zatigwera m'nyumba mwathu, zimakhala zovuta, zimakhala zolemera kuti tidusemo.
ndipo pena timapemphera ngati Ambuye Yesu chambuye koma ngati nkotheka chikho icho kachindipitire. Ndife omwe amene timakalimbikitsa ena kuti khalani ndi chikhulupiriro, limbani mtima, zonse zitha, Ambuye akuona, musadandaule, khalani ndi chiyembekezo. Koma zimene zikabweranso kwa ife zimafika pena pothina, nanji ife asogoleri mwina sopenda timasowa kuti kundiyitana ndani, kundiyitana akhristu abwera azandipempherere kapena azandilimbikitse. Zikatero sinde kuti inuyo mwalephera kapena mwafoka, ayi. Ambuye Yesu Khristu atapachika pa mtanda ananyozera kumanena kuti uja amachirisa ena bwanji osadzisisa yekha pa mtanda, suja amadzusa anthu bwanji osadzisusa yekha, amanyozedwa. Inunso lero inu amene mmalimbikitsa anthu, mmapempherera anthu, mmathangatira anthu, zikakugwerani palipo anthu ena amene amanoti maona samati ndachikhulupiriro paja, samati ndolimba paja, samati ndopemphera paja, amasangalala akaona kuti inuyo mukuzunzika. Kwa ndifuna ndikuze abale anga okondeka pa dziko limene tikukhala, ngakhale tipemphere mwamtundu wanji, pamakhala chikho china chimene Mulungu sachilola kuti chipitirire, tikuyenera ndithu kumweramo chikho chimenecho. Ndipo tikapadusa mmenemo sizikutanthauza kuti tafoka kapena kuti talephera, koma chimakhala chikonzero cha Mulungu kuti chikho ichichoka tichikupitirira. Zomwe tinapempherera nthawi inake ndikuchitika ife ndikukhala bwino, zimenezo zokuzipempherera zosatheka, mwinake Mulungu amadziwa. Ndipo kawiri pamene mukudusa muchikho chimene chikukanika kupitirira, pamene mukudusa muchikho chosapitirira, pamene Ambuye akuti ndithu chikho ichi olo mutani mukuyenera kumweramo, dziwani kuti chipambano chili pafupi. Ambuye Yesu Khristu adachoka ku Getsemani ndi kupita pa mtanda, kuseri kwake kunali chipambano chimene chinabweretsa osati kwa iwo okha koma chipambano cha dziko lonse. Inunso kutenga chikho chimenechi chimene Ambuye alola kuti chisakupitirire, ali nacho cholinga osati pa moyo wanu okha komanso moyo wanu ambiri ochuluka, kuti akanziwe Mulungu nakalandire madalitso ake. Ambuye akudalitseni ndi kukulimbikitsani kuti chikho chimene Ambuye achilola kuti chisapitirire chisakupangiseni inu kutaya chikhulupiriro ndi kuganiza kuti Mulungu akutayani, koma kuti Mulungu ali ndi cholinga. Ambuye akudalitseni, ndipo tsiku lina mudzakhalenso pomwepo kuti tidzagawane mawu. Amen.